주는 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주는 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. Kunjamasipktasa, Tatituna arunakap uñjapxañäni, San Marcos qillqata, capítulo 6, verso 35, ukhat qallt'asina. Jayp'unt qhipansti, discipulonakapaxa Jesusaru jak'achasisina sapxänwa: Niyaw jayp'üxiwa, janirakiwa kunasa aka chiqanxa utjkiti, jaqinakaru khitanukxam, jak'a markanakat t'ant'a alasir sarapxañapataki, janiw jupanakanxa kuna manq'añapasa utjkiti. Jesusasti jupanakarux sänwa: Jumanakaya manq'añxa churapxamxa. Discipulonakapasti ukharux sänwa: Nanakasti 200 denario qullqimpi t'ant'a alapxirista manq'ayapxañatakixa. Jesusasti jupanakarux sänwa: Qawqha t'ant'asa utjaptam, uñjapxam. Jupanakasti uñjasinxa, phisqa t'ant'ampi pä chawllampiw utjapxitu, sapxänwa. Ukxarusti Jesusaxa jaqinakar tamtama ch'iwiru qunurayapxam, sänwa. Jaqinakasti tamtamawa qunurapxäna, 150. Jesusasti phisqa t'ant'ampi pä chawllampiwa apxarüna, ukatsti alaxpachar uñtasawa yuspagaräna, t'ant'a pachjasinsti discipulonakaparuwa churäna. Akhakamaw liyt'apxañäni. Kunapachatix aka arunak liyt'ktan ukaxa, kunjamsa 5000 jaqix manq'aspa, y todavía jillt'askänwa. Jiwasaxa Tatit Jesucristom jakkasaxa, chiqpacha jakañwa jaktanxa. Tatit Jesusax muspkañanakwa lurawayän jupaxa. Ukatxa jiwasaxa walipuniw Dios pagartan, qullan suma Jesucristoruxa, ukhama jiwasar uñjistu ukatxa. Taqi kunasa wali askikhamaki sarixa, pero mayak q'iwikiptarakixa. Evangelio taypin jakasaxa, ukaxa Tatitump irpayasiña wali askixa. Janiw arukïkiti. Lurañawa, taqpach markanakanxa, mä maranxa, universitarionakaxa, ukaxa, uñus orkskixa, jall ukawa utjänxa, uka teatronak lurapxi, waljaniwa chuymanakapa unxtayasipxi. Kunatsa ukhamäspa ukaxa. Kunjams jupanakaxa kutikipstapxi mä chiqaru. Jumanakaxa amuyt'aptati. Wali askiti mä patakax utjañapaxa. Ukatxa mä waranqaru purt'añasarakipï. Maynixa chiqas llakt'at jikxatasirakchi, ¿no? Jan kunas aski walt'kipanxa. Tatitump jakkasaxa, taqi kunas askirakiw sarixa. Janiw jumanakaxa ukxa amuyt'apktati. No, a veces nayaxa jan walt'añanakas utjaraki, ukatxa Tatit Jesusampixa, taqi kunasa atipt'añaw utji, taqi kunasa askiruraki purt'araki. Ukataw nanakaxa wal Dios pagarapta. Janiwa kunasa aliqakixa utjkiti. Kunapachatix Biblia liyt'tan ukaxa, discipulonakap jiwasax jikxattanxa. Wali arum jayp'uxipanxa, wali jayp'thapxipansti. Ukatawa sänxa, jumanakaxa uka jak'a markanakaru khithanukum ukat t'ant'a alasipan sasina. Ukatxa sän Jesusaxa, jumanakay manq'añxa churapxamxa sänwa. Jumanak churapxam manq'añxa sänwa. Janiw utjapkitut 200-mpix kunsa alapxirista sapxän jupanakaxa. Ukat qawqha t'ant'as utjaptam sasaw saraki. Ukatxa amuyataxa, janjamakiw waljam Tatitu parlkän, ¿no? Jupanakatakixa. Ukatxa, walja jaqinakawa, 50-t, 50 tamtamaw qunurapxäna, ukaru manq'ayäna. Ukatsti jillt'arakïnwa, 12 canastanakaw jillt'arakïna. Ukatxa, walja maranakatwa, jupanakaxa, Tatituruxa iyawsapxäna. Ukatxa Tatitumpinax parlasta, ukatxa jupamp jikthapta, ajanupak jan uñkatktix. Aka arunakapakiw naruxa wali ch'amancharakituxa. Diosaxa, kuns luri jiwas taypinxa. Tatitura uñjtana, ukatxa juparuxa sientanwa, jupaxa jiwasampiski uka. Kunapachatixa Tatituruxa chuymasar katuqtan ukkhaxa, ukatxa wali iyawsañanïtanxa, fe utjki ukaxa, Diosaxa trabajrantiwa na taypina. Ukatxa wali muspharkañanakawa uñst'ayarakistuxa. Diosaxa jiwas taypinxa, jakkasinxa, jupaxa walipuniw irnaqrantarakixa jiwasanakampixa. Jiwasax iglesia taypinxa, misión taypinxa, kunapachatix jiwasa lup'tan, jiwasa lurañäniw, lurañäniw sasaxa, ukat nayraqataruxa, ukat kunayman colegionak lurañ muntana, wali suma yatichañ wawanakar muntana, jiwasanakaxa. Waynanakatakixa kunjamsa yatichsna, kunjamsa irptsna, jall ukanak lup'tanxa. Janiw nayana yatiñ kankañaxakiti, jan ukachasti Tatituna yatiñapawa yatichistuxa. Ukataw Tatituruxa wal Dios pagartanxa. IYF uka jiwasaxa utt'ayawaytanxa. Ukatxa nayapi qalltayayätxa. Ukatxa mä kullakaw utjänxa, mä pastorana phuchhapänwa. Ukatxa Estados Unidos uksana jupaxa qamäna wawapampi. Ukataw jupaxa jutänxa, wawanakapata, jall ukham. Ukat sänwa, wawaxaxa pistola apt'atakiw sarnaqaski sänwa. Inas yaqha jaqinakaruxa illapt'achini, jan ukach jupapini illapt'ata uñjaschini sänwa. Ukatxa taqi kunaw jupax nayatakixa sasaw sä. Ukatxa akham jakkasaxa, a veces jan puedxti, nax jiwañak munxta. Janiw jiwañ puedkayäti. Jumaxa illapt'añamas utjixa. Ukat jiwasmawa sasawa. Asxartwa sänwa. Ukat wawapaxa, jan jumaxa ukham lup'imti sasaw wawapax sarakïna. Ukataw sänxa, taykapax naki jiwañ munxta juma ukham sarnaqatamata sänwa. Ukatxa nar sista uk ak luram, janiw ukham lurktati sasaw sista. Janiw taykaxa kunsa arsuña puedkänti. Ukataw situ pastor yanapt'arapita wawaxaru sasina. Ukatxa jupaxa, nayaxa mask'ita ukupt'atayätwa. Ukat Corear apxirista saw sista. Ukat Corea markaruwa apxarunuwayta. Ukat chiqpachansa, pantalonapaxa aliq acht'atakïn q'al wali, jan uñstaskirpacha. Ukatxa, utaxar purisinxa, wali mayja, nanak taypinxa, jup uñkatapxayätxa, Ukat nanakaxa ukhamaw parlxayapta Bibliata, ukham tijt'apxarakta, jall ukhamaw jupampixa juk'at juk'ata, mä uruxa. Tatitun arunakapaxa mantänwa waynana chuymaparu. Ukat aka waynaxa trukakiptawänwa. Estados Unidon jichhaxa qamxi, awisax jawsarakiritwa, ukat sarakiw kutt'aniristwa sasina. Jiwasanakaxa, kunapachatixa Tatitu Jesusam jikthapta ukaxa, Tatit Jesusaxa naya layku cruzana jiwawayi. Kunapachatix ukham lup'tan ukaxa, munasiñapa sienttanxa. May kutixa, nanakaxa, mä markaruw sarapta. Mä jisk'a iglesia utjäna. Ukat miembronaka sapxitän jutamaya, akar visit'apxitaya sasina. Ukatxa wal sarañ munayäta, ukatxa janiw tiempo apskayäti. Ukatxa 10 arum horasäxänwa. Ukatxa autot sarawayta, uka Jinjun, uka markaru purt'ata. Ña 10 chikatan arum horasäxänwa, ikirxapxataynawa. Parlapta ukatxa ikiñ horasäxänwa. Mä warmiwa. Ukat nayar jak'acht'asin jacht'asisaw juti. Ukat pastor sasaw situ. Janiw nax jakañ munxti sasaw situ. Akax 23 maraw nayaxa matrimonio tomarakta. Ukaxa esposoxa janiw umkänti. Kunatpin qalltawaychi jupax umañxa. Jupasti baldenakaru umañxa waksuysa umäna. Jupaxa chacha lantiwa trabajïna. Jupatakix wali ch'amänwa, trabajat kutt'ankän ukax botellanakakiw, ukhan ukhanaw liwirtaskäna. Ukataw jupax trabajat qarit purinsax ukanak apthapiñan, ukat jupax mayjt'asïna. Ukat jumax yaqhay jumaxa achikt'asmaxa ukanak pichtapiñapatakix sasaw sayäta. Ukat warmi parlxayta. Jumaxa apanim, esposomar arumanti akar purt'ayanim sasaw sista. Ukatawa purt'ayani. Ukatxa jupax walipuniw umataynaxa. Janiwa ajanupxa nayrux uñkatañ munkitänta. Ukatawa Biblia jist'jarapta. Ukat Hebreos capítulo 10, jall uk thaqt'arapiraktxa. Uka Hebreos capítulo 10, 14, ukhita, ukatxa ukhitanx sarakipi. Mä sapa ofrendampikiwa khitinakatixa katuyasipxi ukanakaruxa wiñayataki q'umachxi. Jumax aski jaqitati, janiw nax askikti sän jupaxa. Ist'itamaya saw sista. Tatitun arunakapanxa, Tatit Jesusaxa, janit aski jaq tukt'ayktama, janit ukhamski arunakan ukham siwa. Jumaxa q'umaxtati, janiw nax q'umäkti sänwa. Sitixa Tatit Jesusax q'umacht'atam ukat jumax janit q'umäkta, nayax mä umir jaqïtwa. Ukhamaw juparux parlxayäta. Ukat uka jaqixa. A ver, Tatitun arunakap uñjatam. Mä sapa ofrendampikiwa khitinakatix katuyasxapxi ukanakarux wiñayatak q'umachxi sarakisa. Tatit Jesús juma lantix jiwiti, jumaruxa aski jaqiwa tukt'aytamxa. Ukat kamsis aka jaqixa, nayaxa q'umaxti, ja, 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 sasaw larusin. Ja, nayax q'umakti, ja, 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 sasaw larusina. Kunapachatix uñatatkixa, ukat jupaxa umakwa, wal umänxa. Mä baldetaw umañ alcoholanak preparsusina, ukat jupax umäna. Umantatakiw sarnaqäna. Jupaxa jani qhipüruxa, umiriw alwax sartatäna, umä sasaw jupaxa alcoholap thaqtasitayna, ukat janikiw munasxataynat jupax. Jichhürkamaxa, uka pachata, jichhürkamax janipuniw mayampisa umawayxiti. Janiw umantatax sarnaqxänti. Ukatawa chacharu jawsayta. Jumaxa seminarior mantam, pastorar tukt'xam sasaw sista. Ukataw seminarior jupax purt'ani. Ukat jupaxa mä pastoraruw tukt'awayxi. Jichhaxa mä iglesia nayraqatar irptaski. Matrimoniopampi. Wali sumawa esposampi jakasipxaraki. Uka pastorawa uñst'ayktxa, jall uka warmipampiski. Ukatxa Bibliata parli, jall uka pastor esposapampi. Tatitun arunakap jupax qhanañchaski. Ukatxa, uka suma lugaranakan jupax qamaraki. Jiwasanakaxa. Jiwasaxa jakaptanwa, Tatit Jesusaxa jiwasampiskiwa. Ukatxa Tatit Jesusänwa, jumanakaxa, discipulonakapax sänwa, jak'a markanakar ananukupxam, ukana manq'a alasipxañapataki sänwa. Kunjamarak jupanakast alasit sarapxaspasti sasaw Tatit Jesusaxa säna. Kamsisa. Qawqha t'ant'aniptas jumanakaxa sasaw säna. Iskt'äna. Ukat mä qawqha t'ant'anakakiw nanakan utjapxitu sänwa. Walt'at jaqinakächixaya sasaw jupanaka sapxäna. Jumanak manq'añ churapxam sänwa. Phisqa t'ant'ampi, pä chawllampikiw utjapxitu sänwa. Kunjamarak ukhamsti manq'apxaspasti. Pero qillqatanx siwa, manq'apxänwa, ukat jillt'änwa sarakipï. Awisax janipï sumxa ukxa jiwasax amuykipañ puedtantix. Ukatxa Tatituxa, jupax yatiwa, kun qawqhs wakt'ayaña jupanakatakix. Ukatxa akham jaqi nayax jakkasaxa aka uraqinxa, ukatxa awisaxa wakt'arakiyätpï nayax. Tatit tuqixa, taqi kunawa askiru tukt'ixa, kuna jan walt'añäwkasa, sumaru kutikipstawayixa. Janiw janitix utjkit jan walt'añaxa, utjiwa. Kunapachatix nax Tatit Jesusampït sas arsta, jupar parlxayta, ukat jupaxa askicht'iw taqi kunsa. Wali muspkañaw ukanakaxa. Ukatxa universidad khitisax mä maraxa. Ukat jupanakaxa servicio voluntario uksaruw sarawapxi anqäx markanakaru. Taqi markanakar purisaxa. Ukatxa jupanakax ña tukutirjamäxapxän, uka campamentonakan, uka luräwinakapanxa, nax jupanak chikt'ata uka maraxa, nayax sarnaqarakiyätxa, ña tukusirkipä ukxa. Ukat jupanakaxa wali kusisitänwa. Nanakaxa, mä ch'amawa, ukat mä ch'amawa pasakipti jiwas taypina Tatit Jesusaru iyawsañatakixa. Jiwasaruxa wali sumanakwa wakt'ayarapisti jiwasatakixa. A veces qullqis pist'i. Ukatxa ch'amasampi jikxatañ pued, qullq jikxatañ muntan a vecesaxa. Pero jani puedtanti. Ukat a veces janipi ukaxa wali suyt'äwix utjkarakitixa. Nayax jani qullqinïkti, kunjams aknax wakt'ayäx, kunjams askicht'irista. Ukat Tatit Jesusaxa jiwas taypinwa unxtasixa. Chiqpachansa, jani kunasa lurasirki ukaxa jan amuyt'añjamawa, ukawa jupax wakt'ayi. Kunapachati uka seminarior sarkt ukaxa, nayax wali aynacht'añän pobre jaqiyätwa. Janiw naxa utjkänti, janiw arroz, yapuxas utjkänti, yaqhipasti wali jach'a yapunakanïpxän arroz yapunakapax. Ukatxa monte taypinxa, jan wali quranakakiw achuna. Ukatxa, warminakaxa wawanakas q'ipt'ata, ukhama wali t'aqhisiñän jupanakax sarnaqapxi. Ukatxa wawan p'iqipasñaw, hasta uka quqanakar jawq'atasaxa, jupanakax ch'iyjasipxi. Ukat utar kuttasaxa, ukat wawasti, ukat kawkhankarak wawasasti sä. Ukat nayaxa thakhinax mutkasaxa, jiskt'as jiskt'asawa. Ukatxa son jiski uka hermanana utaparu visitt'atayna. Ukat utjän mä culto, ukatxa kawkïritix mä utjäna mä chuyman taykaxa, ukaru purt'atayna. Uka utanxa, ukat wali kunpin lurasipkchïn amuyatatxa, ukham uñantataynaxa. Ukatawa jupax isch'ukitayna, ukat ist'ataynawa, kunti sapkän, ukat arunak ist'asaxa, ukataw chuymaxax wal ch'allxtitu sänpi aka warmixa. Ukata mantatayna, wawaruxa ñuñt'ayatayna, ukat evangelio aruxa ist'arakitaynaxa. Ukatxa jupax katuqatänawa juchanakat p'amp'achayasiñ. Qawqhanis waljanipiniwa juchanakxa lurawapxi. Ukatxa kunapachatix arunak ist'apxixa, jupanakax juchanakapatxa p'amp'achataw uñjasipxi. Ukat yaqhipax inas sapxarakchi, janiw kunas lunthatas ni kunak sapxarakchi. Janiw utjkiti ni maynisa jan juch luririxa. Aka warmisti. Kunapachatixa isch'ukiskän ukaxa, ukatxa, jupaxa ist'asinxa, sumapiniw chuymaparux katuqataynaxa, juchanakat p'amp'achatäxixa ukxa, jupasti juchat p'amp'achatäxänwa. Ukataw sän aka warmixa, utjiwa nanxa, mä qawqhan tantachasiñasa, utjiw sillanakasa, taqi kunasa wakt'atawa sasaw säna. Ukat isch'ukiskakïnwa. Ukat Tatituxa juchanakxa q'al p'amp'achawayta sasaw säna. Ukham iyawsañapax utjtatäna. Tatituna chuymapaxa, jupan chuymaparu mantxäna. Machaqa jupax chuymanïxänwa. Janiw jupax ukham jikxataskänti, janir Tatitun arup ist'kasaxa. Tatituruw jupax iyawsxäna, ukatxa iglesiaruw saräna. Ukat juch p'amp'achayasaxa, Ukhamawa Diosaxa wali muspharkañanaka lurarakïna. Ukatxa 20 marawa Seúl markarux purt'ani. Kunapachatix Seúl markar, wali, Seúl markanx walt'ata pastoranaka utjäna. Ukata, ukat pastor Ock Soo Park ukaxa purt'äna, puriniw sasaw parlasipxäna. Ukata awtut sarawayta, ukatxa nayaxa janiw Seúl markarux khitis jark'atkitaspati puriñaxataki sayätwa. Ukatxa arunak qhanañchkäxa, uk ist'añatakxa, walt'at jaqinakapuniwa tantachasipxatäna, y walja jaqinakaw nanakampisa irnaqañ munarakïna, yaqhipanakas sapxarakiwa, sectaw jupanakax sasawa. Seúl markanxa, ukatxa, cristian satanaka ukaxa trukakiptawayiwa. Kun lurañaxasa nar uñt'añapataki, jani ukham lup'iñäkiti jiwasan yatiñasampixa. Ukat nax Latinoamérica uksa tuqiru purt'ta. Mä sacerdotewa jawsanitu. Ukataw nanakaxa corompi sarapta. Ukatxa templor jutam sasaw situ. Ukatxa coroxa 30 minutonaka jupaxa, jupanakax q'ucht'apxpa. Ukatxa 20 minutonaka jumax parlt'arakïta arun, Tatitun arunakapa sasaw situ. Ukatxa 20 minutonak jupar parlxayta. Ukatxa 20 minuto paskipanxa. Ukat janiw khitisa amujt'akam sxapkitut, ukatxa nax parlaskaktu. Ukata uka sacerdotenakaxa juchatxa p'amp'achayasxapxi. Ukatawa ukham tiempo pasakipkipansti, Corea markanxa. Niw naxa portuguesa parlañ entiend ni yatkarakts. Ukatawa mä Corea tuqit qillqt'asawa mä carta apayanitu. Ukat Brasil markar jutam sasaw situ. Ukatxa 70 sacerdotenak nayax anthapï sasaw situ. Ukatxa jupanakaruxa arunak qhanañcht'arakim sasinaw situ. Ukatxa Vaticano Roma, ukat nayaxa katuqasa, ukataw sarawayt nayaxa. Uka sarañaxa wakt'ituwa. Ukatxa 70 sacerdoteru parlt'anchi sasi. Jani ukhamäkan 2000wa tantachasipxän, walt'atapunin, jani kawkïri sacerdotes, chansat uka amuyt'añ puyatxayäti. Kunjamatsa juchaxa p'amp'achäta. Ukhamaw aka lugaraw uñst'ayktxay, ukhanawa, uka sacerdotenakaru Brasil markana qhanañchayät arunakxa. Walt'at jaqinakapunïnwa. Janiw taqinisa qunt'añ puedkänti, ukat yaqhipanakax khutstawayxapxataynawa. Ukatxa aru amparanakapxa, jupanakax, nayax sayätwa, ampar aytapxam khitinakas juchat q'umachatäxapta sasin. Waljanipuniw aytapxän amparanakapxa. Nayaxa jupanakax tantacht'asipxataynawa. Kunjamsa juchaxa p'amp'achatäsnaxa uk yatiqañataki. Tatit Jesusaxa wilap wartawayi. Janiw nayax kuna luriñaxas waktkituti. Tatituxa jiwas lantiwa wal t'aqhisiwayi, cruzana ch'akkatataw jiwayaraki. Taqpach juchanakasa apasiwayxi. Amuyt'aptati, sasaw jist'ta. Tatit Jesusaxa, kunapachatixa jiwki ukkhaxa, juchanïnti janicha, janixaya. Kuna khitin juchap laykus jiwixa, na juchax layku jiwi. Ukatxa juchanakaxa p'amp'achatätanwa. Aka wakt'irixa, ukaxa, walja iglesianakaxa, Corea markanxa sapxiwa juchararätanwa sasina. Wal juchanchasipxti, juchararätwa sapxiw. Jiwasanakaxa, janiw sisktanti juchararät ukxa. Sistanwa Tatit Jesucristowa jiwas lantixa, wali t'aqhisiñanaka, jiwas lantix katuqawayi sistanwa. Jupaxa jariqawayistuwa, ukatxa, sitix jiwasax jan iyawskañän uka jiwäwiparuxa, inamayakitisti jupas t'aqhisiwaspasti, inamayakitisti ch'akkatat jiwaspasti. Kunapachatix na jisk'äkayät ukaxa, awkixan amigopaxa, mä librerianïnwa. Ukatxa, papá, nayana cuaderno jan utjxiti sän. Amigoxa uk saram, ukat maysini, ukat na sarta, ukat awkixax khithanituwa, jumaxa mä cuaderno churitasma, akax apas apasim sitän jupax. Ukatxa, awkix tuqipï churitänxa. Janiw siskitan qawqha cuestkiti ukx, ni lapizas, ni cuadernos. Ukat awkix arunax sayatxa, mayintwa sasina. Ukatxa, uka 5 centavo pasirix churta, janiw ukatxa cambio maykti, jumax maysinikim sasaw sitäna. Ukat awkixar sista, janisay qullqiniktxa, librerianxa churitänwa. Kun sisa qillqatanxa, aka uraqin jakkasaxa, jiwasaxa juk'amp juk'ampikiwa edadan kipstasktan. 2000 qhipa maranxa, kunapachatix Tatit Jesusaxa ch'akkatatäkän juchanakax laykuxa, Biblian siwa, taqi sarakipï, ukatsti taqini jucha lurapxatap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti siwa. Ukxarux sarakiwa, ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu siwa. Jiwasan juchasaxa p'amp'achatawa. Nayaxa q'umachatäxtwa. Ukatxa, Corean iglesianakampi, nanak iglesiampixa, may mayaptwa. Uka pastores ancianos siwa, nayaxa juchanïtwa sapxiwa. Ukat perdont'it sasa jupanakax orasipxi. Oracionapaxa pantjatawa. Tatit Jesusaxa jiwasan juchanakas layku jupax jawq'ata uñjasiwayi. Jupax jiwayata uñjasiwayi. Wilapa wartasiwayi cruzana. Ukat q'umachatäxtanwa. Ukati Tatituru, ukawa Tatitur iyawsañaxa. Ukati, sapxi jupanaka. Ukat jupanakaxa juchanïtwa sapxipï. Uka iglesianakaxa, ancianonaka, jupanakax wal irnaqapxixa. Ukatxa, ancianoxapxi wal irnaqapxixa. Walipuni jupanakax iglesia taypinxa irnaqapxi. Kunas ukatxa jan walïkixa, uka ancianoxa juchararapï. Kunats juchararaxa, Tatit Jesusaxa, jiwas juchanakas laykupi jupa jiwawayix, jani jupanakax ukar iyawsañ puedipkit amuyt'aptati. Taqi mayniw jucha lurtanxa. Janiw utjkiti ni maynis jan jucha luririxa. Kunasa jan walixa, Tatit Jesusaxa. Ukatawa, jupaxa, wali t'aqhisisawa, jupaxa uñjasiwayi. Wali jan walinakanwa, jupax sarnaqawaraki. Ukataxa t'aqhisisa, jawq'ata, cruza ch'akkatata, jiwasan juchanakas layku. Ukatpï sistux jiwasaruxa, Aka Romanos qillqatanxa, ukatsti taqiniwa jucha lurapxatap laykuxa, Diosampixa janiw katuqatäpkiti siw. Ukat 24 sarakipï, ukampis Diosaxa, jupan jach'a munasiñapan ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispistu sarakipï. Ukatawa Tatituxa, jani kun, ukatxa naxa, Tatit Jesucristo tuqiwa nayaxa q'umachat uñjasiwaytxa. Ukhamaxaya, aka 66 libro, Biblianpachwa ukx parli Tatit Jesucristotxa. Janiw Tatituxa k'arïkiti. Nayaxa qhanak arstxa, jisk'akayat ukaxa, wali lunthatsiriyätwa, manq'at awtjatayät ukata. Ukatxa jaqina manzananakap manq'ayäta. Kunaymaninakwa, nayaxa ukanakatxa lunthatasiyätxa. Ukatxa wali juchararapuni amuyasiyäta. Ukatxa jisk'atpacha Bibliaxa leerakta. May kuti, pay kuti, kimsa kuti, 10 kuti. Ukatxa juk'at juk'at amuyt'awaytxa, wali mustkañänwa. Nayraxa novelanakwa leeriyäta. Ukatxa novela de Dostoyevski jall ukwa leeyäta. Ukatxa Rusia markarux sararakiyätwa, thakinaka uka novel tuqiwa uñt'ayätxa. Jiwayataynwa, uka kawkhantï qullq mayt'asipkän, uka dueño jiwayän, uka arknaqarakïna. Ukham sänwa uk leesaxa. May kuti, pay kuti liyta, ukatxa, qhipanxa, ukatxa nayaxa, wali sumaki ukanak wali katxarayätxa. Jani qullqinikayät, ukat janiwa puedkayäti. Ukatxa ist'ayätwa, ukan libropa utji, ukat mayt'asiniyät, ukat nax liyiskakiyätwa. Aka novelas, may kuti, pay kuti, kimsa kutin wali jani ukat munxayarakiyät liyiña. Biblia tuqinxa, wali muspkañawa. Wal kutiwa nax liyikipawayta. Jichhakamas liyt'askaktwa. Machaqawa, janis liyikirista jall ukhama uka arxa, wali suma, nayax liyt'ata, ukatxa amuyt'araktxa. Kunapachatix amigonakxampi jaqina huertapat manq'apxayät manzana, durazno, kaki, ukanaka, wali juchanipxayät nanakaxa. Nayaxa wali juchararayätwa. Ukatxa Biblian kamsisa. Ukat qhanakxay jiwasar sistuxa, jiwasarux sistuwa. Ukatsti taqini jucha lurapxatapat Jesucristo Diosampix janiw katuqatäpkiti sixaya. Ukampis Diosax jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasarux qhispiyarakistu sipï. Ukatxa, uka juchanak lurawaykt ukaxa, Tatit Jesucristoxa jiwawayi cruzana, jumaw jiwañamänxa, pero juma lantiwa Tatit Jesusaxa, jan kuna jumaxa, ina ch'usataki q'umachayasiwayta juchanakamatxa, Tatit Jesucristona jiwawipampi, ukham siwa qillqatanakanxa. Romanos 3:23. Mayamp liyt'apxañäni, ukatsti taqini jucha luratapat laykusti, Diosampix janiwa katuqatäpkiti sipï. Ukatsti, 24 sarakipï, ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasaruxa qhispiyarakistu sipï. Ukat kunsañchmanixa, maynix siwa, nax juchararätwa saskakipï. Pero Tatituxa cruzan jiwawayi, ukatwa jiwasaruxa qhispiyawayistuxa. Ukatxa janiw jiwasax juchanïxtanti. Jiwasaruxa q'umachatäxaptawa, janiw juchanïxtati sistuwa. Amén. Utjpachati maynis primera vez ist'ki ukaxa. Yaqha taqiw sapxi, juchararätanwa sasina. Ukatxa may kuti pay kuti ukhamaw juchachasipxi. Chiqpachansa, Jesucristowa t'aqhisiwayi jiwasanak layku cruzana. Tatit Jesusawa, jupawa t'aqhisiwayi, kunayman jawq'ata uñjasiwayi, juchanakas layku. Juchanakasaxa q'umachatäxtanwa. Ukatxa vueltat juchanchasirakta, jisa. Juchanchastanwa. Uka jucha lurktan ukaxa, Tatit Jesucristoxa juchanakxa q'al p'amp'achawayxi. Jiwasanakaxa, kunapachatixa janir Tatitu Jesusax jiwkaspänxa, jiwasa wali jawq'ata uñjasnänxa. Ukham sistuwa, ¿janicha? Ukhamaxaya. Vueltat liyt'añäni. Ukatsti taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti siwa. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasarux qhispiyarakistu sarakipi. ¿Amuyt'aptati? Aka qillqatanxa, taqi kun jiwasarux sistuxa, juch lurtanwa. Tatit Jesusaxa cruzana jiwawayi jiwas layku. Jupasti t'aqhisiwayiwa jiwasanak layku. Ina ch'usataki Tatituxa, jumanakaxa aski jaqinakäxaptawa, q'umäxaptawa sarakistuwa. Jiwasaxa aski jaqïxtanwa. Ukat vueltataw jiskt'astanxa. Diosaxa juezawa, si, jupapï sistu jiwasaruxa, jumaxa justoxtaw sasina. Ukhamawa qillqatanakanxa jiwasar parlxayistu. Walt'at jaqinakaw sapxixa, juchararät, juchararät ancianonaka, ukhamaw juchanït sapxixa. Kunapachatix Tatit Jesusan sutip arstan ukaxa, ukat juchararätati sasaw sistanxa. Tatit Jesusaxa, jumanakax iyawsaptati, jiwas lantiw jiw sasaxa. Aun cuando jiwasax wali juchanïktansa, Tatit Jesusaxa cruzan jiwawayi ch'akkatata, jiwasan juchanakas q'alak apxarawayxi. Ukaw wali muspkañaxa. Ukaxa Romanos qillqatampi ukham sarakistux. Romanos capítulo 3, 23 y 24. Ukatsti taqini jucha luratapa laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasaruxa qhispiyarakistu siwa. Tatituna khuyapayasiñapatwa, jiwasaxa waxt'äwipatwa, jiwasaxa q'umachata uñjastanxa. Tatit Jesusaxa jiwasan juchanakas laykupï jupax jiwawayixa. Ukat sistuwa jumaxa q'umachatäxtawa. Jumax q'umachatäxtawa, aski jaqïxtawa sistupï. Jumax jariqatäxtawa. Ukax jumaxa santo tukt'atäxtawa, q'umäxaraktawa sistuwa. Ukatxa jiwasaxa maysar apanukusaxa. Ukat jucha luri, ukat Diosax siwa, jumaxa askïxtawa, q'umäxtawa, saskakistuwa, jupax ukham uñtanxistu, ukatpï jiwasaxa Tatit Jesusar iyawsañasaxa. Arunakaparu jiwasaxa iyawsañasaxa. Seúl markanxa ukhama walt'at jaqinakaxa, ancianonakax sapxi juchararätwa sasina. Tatit Jesusaxa, mä uruxa aka uraqin sarnaqkän ukkhaxa, Ukat jupax sänwa, naxa bautizatañap munta sasina. Kunjamrak jumarus nas bautizirismas, jumat nayar jutta sasaw säna. Ukatxa Tatitun justiciapaw jiwasaxa lurañasaxa, sawa Juan Bautistaru Tatit Jesusax säna. Kunapachatix liytan ukaxa, kunapachatix Juanax uñtixa, sänwa Juanax, uñtapxam. Ukatxa Tatituxa Jesusaruwa ampar luqxatäna. Ukat uñjasinxa sänwa: Akawa Diosana Corderopaxa, akapachana juchap q'umachirixa, sasinaw jupax uñtäna Juanaxa. Jumanakax kusisitaptati? Llakt'astanwa, kunatix jupaxa cruzan jiwaway ukatxa. Jupax jiwawayiwa cruzana jiwas lanti. Amén. Ukhamaxaya, ukatsti juchanakasaxa q'umacht'atäxiwa. Biblianxa jiwasarux sistuwa, q'umachatäxtaw sistuwa. Walja pastoranakawa Seúl markanxa ukhama yatichasipkixa. Tatit Jesusaxa janiw juchanakas p'ampachaskiti, sapkaspa sall ukham parlapxix. Kun sañ munt ukampixa. Biblian sixa, jumanakaxa juchararaptawa. Pero Tatituxa siwa, jiwas lantiwa, cruzana juchanakas apaqawayistu. Jariqawayxistu, ukatxa jupaxa cruzan jiwaway jiwas lanti. Romanos 3:23, ukanxa, ukatsi taqiniw jucha luratap laykuxa, Diosampix janiw katuqatäpkiti, sipi. Ukampis Diosaxa jupanak jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqu jiwasanakarux qhispiyarakistu, sipi. Diosax sistuwa jumaxa, aski q'uma jaqixtawa sistuwa. Ukaxa Tatitun arunakapawa. Walja iglesianaka jichhürunakanxa. Ukatxa sapxixa, Tatituxa jiwas lantiw jiwix sapxarakipi. Ukatxa jupanakaxa uk yatkasasa juchararatan sapxixa, entonces jani Tatit Jesusar iyawsapkitix. Jupaxa mä janq'u khunur uñt'atawa tukt'ayawayxistux. Ukatawa yaqhanakaxa juchararat sapxiwa. Kunapachatix jan Biblia uñt'kayät ukaxa, iglesiaruna sarayäta, ukatxa jaqina huertanakapat manq'suskayäta, apsusinkayäta. Ukatnaxa juchatxa walpin juchachastwa sasinaw Tatiturux perdón mayiyäta. Ukat nan juchaxaxa perdonatat janich janiw yatiñ puedkayäti. Kunapachatix Biblia iyawayt ukaxa, Romanos qillqatanxa, ukatsi taqiniw jucha lurapxatap laykuxa, Diosampix janiw katuqatäpkiti sänapi. Ukatx liyiskakiyät ukanxa sarakipi, ukampis Diosaxa, jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatak katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu, sarakipi. Ukatapi jiwasaxa q'umachatäxtana, aski jaqinakäxtana, santo sata jaqinakäxtanwa. Taqiniw ukham yatichistu, juchararatanwa sasaxa. Ukatxa diáconoxapxi. Ukat jupanakax ofrendapxi, wal irnaqapxi iglesia taypinakanxa. Ukatxa kunapachatix jiwa jak'achasinkixa, jupanakaxa khatatipxiwa. Ukatxa, kunaksay lurt'am sasa jupanakax sapxi, ukat jiwapxi. Ukatxa infierno chiqakiw jupanakax sarxapxi. Janiw jupanakaxa Tatitu jiwki cruzan ukarux iyawsawapkiti. Ukat jupaxa jiwiwa, pero janiw juchas layku, jall ukham yatichäwi, katuqap jan wali yatichäwinak Seúl markanxa. Waljaniw yatichapxi, jiwasax juchanïtanwa sasina. Tatit Jesusaxa kawkharus sarta, kunapachas jiwañän ukaxa, jupaxa, Tatit Jesusaxa jiwas lanti jiwawayi, jupax jariqawayist, janiw jiwasaruxa jucharar apanukuwaykistuti, jall ukham sañasaw jiwasaxa. Ukatxa, yanqha supaynakan apnaqataxa, jupanakax sapxiw juchararätanwa sasa, janiw Tatitu Jesusaruxa uka supaynakax iyawsayañ munapkiti. Tatituna khuyapt'ayasiñapatxa, ukata aka uraqsa alaraktana, ukatxa aka culto lurañatak uka jach'a salons luraraktana. Jichhaxa Seúl markankirinaka jichhürunakaxa ist'xapxituwa. Juchanakas layku jupax jutatayna. Ukham sasa jupanakax sapxi. Tatit Jesusatixa jan jiwas juchanakas layku jiwkaspaxa, inamayakispati, janiw ukhamäkiti. Jupanakaxa supayana sallqatasipkiwa. Pero jumax juchararastaxay sit. Taqiw juchararätanxa. Pero Tatituxa cruzan jiwasaruxa perdont'awayxistu saraktanpi. Amuyt'aptati? Romanos 3:22 qhanakwa parlaskixa. Ukatsi taqiniw jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti sipï. Ukampis Diosaxa, jupana jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu sipï. Tatit Jesusawa, jupaxa jawq'at uñjasiwayi jiwasan juchanakas layku. Ukhamasti jumanakaxa juchararaptati, jan juchax justo jaqinakäptacha. Q'umachata aski jaqinakäxtan, justoxtanwa. Ukatxa alaxpacharuxa mantañäniw ukar iyawsatas laykuxa. Ukatxa Tatit Jesusax sistuwa, nayax juma laykuwa wilax wartasiwayta sistuwa. Ukax inamayakispati. Tatit Jesusaxa jiwasan juchanakas laykuwa jiwawayi, juchasaxa p'amp'achatätanwa. Diosaxa wali kusisitaw jikxatasini. Janiw jupaxa cruzan jiwkaspän ukax janiw jupaxa juchanakasatxa p'amp'achkistaspänti. Jupa, jiwasaxa janq'u khunuru uñtataxtanwa. Khititixa sixa, janiw nax juchanïktiski ukaxa, Tatituru iyawsaskixa. Jumanakaxa juch luraptati. Ukat siwa Diosaxa, uka munat yuqaxawa, jumanak lantixa jiwawayi sasina. Amén. Jumanakax iyawsapxam ukaru. Nayaxa, jichhakamaxa, walipuniw nayaxa, jumanakaxa juch lurapta saptaxaya. Tatit Jesusaxa, jumanaka juchanakam laykuwa t'aqhisiwayi. Ukatxa, jariqawaptamwa, q'umachawapxaraktam jumanakaruxa. Ukatxa, iyawsañasaw jiwasanakaxa. Nayaxa, jichhakamaxa, nayaxa canal tuqinakawa wali evangelio arunakxa qhanañchaskta. Ukat saraktwa nayaxa Tatit Jesusaxa wilapampiw jariqawayistu. Ukat jumanaka saptawa, nan arunakaxaxa chiqaw sasina. Ukat Tatit Jesusaxa, ukatxa jiwäwipam wila wartäwipampi janis jiwasaruxa q'umachkistaspa, janis jiwas layku jiwkaspa, jall ukhamaw saptaxa, yaqha jumanakax jan iyawsapxatamatxa. Jupaxa wilap wartawayiwa, cruz nayraqatanxa, ukan ch'akkatata, ukat jiwawayiwa, kimsürutxa, jupaxa jaktawarakiwa. Ukatxa jiwasaxa juchanakasaxa q'umachatawa uñjastanxa. Aka cicatrizanakapa, cuerponaka usuchjatanaka, jawq'jatanakaxa, jupaxa ch'axita, jawq'jata ukham uñjasiwayi, ukanak tuqiwa jiwasaruxa q'umachawayistu. Ukatxa, cruz tuqinaw jiwasaruxa juchanakas p'amp'achawayistuxa. Ukat vueltat juchachasxaraktawa. Ukatsti, jupaxa taqin, taqpachpin jiwasaruxa p'amp'acht'awayistuxa. Kunapachatixa mä taykaxa wawapar jariqki ukax kayukt jariqixa, janixaya, taqpachxay jariqixay, p'iqita kayu puntakamaxay jarsusixa. Ukhamawa jiwasaruxa Tatitux jariqt'awayistux p'iqit kayu puntakama. Wiñayatakiw jupax jariqt'awayistu. Maynixa pantjatapi yaticharakix janiw ukhamäkit sasaxa. Kunatxay jupanaka ukham, ukxa jan inas amuyt'apkarakchiti, ¿no? Tatit Jesucristoxa jiwasan juchanakas laykuwa jiwawayi. Ukat jiwasaruxa q'uma aski jaqi tukt'ayawaxistu. Khitinakatix juchararat sapkixa, Tatituruw jisk'achasipki. Ukatxa, cruzana jiwawayi, ukatchixa, uka tuqipi jiwasax alaxpacharu makhatawayñänixa. Jupanakaxa, jumanakax lart'asisawa sarapxäta Tatit Jesusar iyawsatam laykuxa. Walja ancianonaka ofrendapxi, ukat jupanakax juchararapxipi, jupanakax uka juchatxa p'amp'achayasawaxapxipi, ukat jani suma Biblia liyt'aptat amuyt'atapatxa, yaqhipanakaxa ukhamapi jiwxapxix. Amén. Chiqpachansa, jiwasanakaxa, jumanakaxa iyawsapxäta ukkhaxa, Tatitu Jesucristompixa mä chuymakixapxätawa, mayacht'atäxapxätawa. Ukatxa wali suma qhispiyasiñ jiwasarux churawayistuxa. Walja pastoranakaw jan yatipkiti. Ukat sapxiwa sectata jumax sapxistupi. Ukat yaqhipanakaxa ukhamakiw parlapxi, yaqhipanakasti jiwasaruw arktxarakistuxa Seúl markanxa. Ukat jiwasax kusisitañasa, Tatit Jesucristox jiwas laykuwa jiwawayixa. Ukatxa Tatiturus jisk'achkaspa, jall ukhamapi ukar jan iyawsapki ukkhax. Jumanakax janixay jucharatsxaptatixa. Nayraxa sapxayäta juchararat sasina. Jichhaxa arunak ist'asa, perdón Jesucristo uk ist'asaxa, jiwasaxa wali sumawa iyawsxtan Tatituruxa. Janiwa mä quri tuqïkiti, chhaqtki uka tuqïkiti. Jan ukasti, Dios tuqi, Jesucristo, jiwasaxa q'umachata uñjasawayxtana, qhispiyata uñjasawayxtanxa. Jupanakaxa wali sum cantapxi. Ukatxa urasaxa, perdonita, perdonita sasa jupanaka sapxixa. Ukatxa jiwasan juchasaxa, Tatitu Jesucristona wilapampiw jariqayasawayxtanxa. Ukaw iyawsañasaxa. Ukaxa sañ muniwa iyawsaña, fe sasa. Qillqatanakanxa jiwasan jariqataxtan sixaya, entonces jariqataxtan juchanakasaxa. Ukhamaw iyawsaw tuqinxa jiwasax sararaktanxa. Yaqhipanaka sapxiwa, ay, juchanchasxarakikt sasina, Pero jani jiwasatixa Tatitur iyawsañänixa, taqikunawa p'amp'achatäxixa. Ukat jumanakaxa kusisatawa sarnaqapxäta. Ukatxa jan walinak, janir sum Tatitun arunakap yatkayät ukaxa t'aqhisiyätwa, jan walt'añanakan ukhamaw sarnaqayätxa. Ukatxa Tatituxa nayarux jupaw uskt'itu arunakapa qhanañchañatakixa. Yaqhip jubilacionaw utjañap sapxixaya, yaqhipi iglesianakanxa, 70 maranixi uka. Uka nayaxa 80 jila maranixtwa. Ukat janiw naru sapkitut jubilasim sapkitut. Pero nax parlaskaktwa Tatitun arunakapxa. Ukataw nayaxa Tatituru Dios pagartxa. Jumanakas uka pachparaki. Jumanakaxa, aka Tatit jiwawayi juchanakas layku ukxa, yaqhanakaruxa sapxam. Parlañasawa Tatit Jesusxatxa. Ukatxa, ukaxa phuqhataxiwa sawayipi. Wali sumawa uka misión taypinxa, kimsürutxa, wali parlt'awayistu, Tatitusti suyaskarakpachistuwa. Nayaxa wali jilirixtwa, yaqhipax sapxiwa. Ukat wali waynanakawa sarxapxaraki nä nayraqata. Tati nayraqatanxa, wal Dios pagartxa, jichhürkamaxa, kunakpachkama jakchixa, ukhakamawa Tatiturux Dios pagaraxa. Tatit Jesusaxa juchanakasat p'amp'achawayistu. Ina ch'usataki, mä waxt'äwi churawayistuxa, juchanakas p'amp'acht'awayistuxa. Jumanakaxa, jichha jisa juchararayätawa, sapxätawa, ukatxa Tatit Jesusaxa q'ala q'umacht'awaxistu, jani juchararaxtanti, sapxätawa. Alaxpachar makhatañatakixa, listukïtan makhatxañatakixa. Walja maranakawa, aka uraqpachan sarnaqasaxa, Tatitun arunakapxa qhanañchtanxa. Walja jaqinakaw jichhax parlxapxi jiwas kipkaki. Walja jach'anakaw iglesianaks utjaraki. Ukat campaña markana, campañanakaw ukanakarus purta, anqax markanakarus purt'arakta, Tatitun arunakap qhanañchañatakixa. Walja presidentenakax ukhamarakiwa katuqapxi qhispiyasiñxa. Rede Satina uksanxa, ukhamarakiwa cultunkaskiwa, kunapachatix reyem jikthaptapta ukaxa, jupaxa juchat p'amp'achayasiñxa katuqarakiwa. Ukatxa estudiante taypinakansti, ukatxa mä servicio voluntario jupanakasti lurapxäna. Uka graduacionanxa, wali ukatxa Dios yupaychañäniwa sasaw sapxäna estudiantenakaxa. Ukataw nax jiskt'ayat. Uka nanakax Corea markat jutapta. Ukat nanakax yupaychañ munapta, janiw ukhamäkaspati, reyiw jutani graduacionar sapxituwa. Ukatxa reyirus parlxaysnach, janiw ukxa trukakipksnati sänwa. Ukata uka jaqix sänxa, reyix janira purinkiti. Chix jaqixa wali phuqhäxarakiw. Entonces, yupaychapxamay, sasin. Ukat kimsa yupaychap. Ukatxa ukhama kantasipkän reyix purinxänwa. Reyisti, ukat qunt'atäskänwa reyix, nayraqatan. Uka yupaychaw wali isch'ukiskänwa, wali kusisitänwa. Ukat estudiantenakam jikthaptixa, estudiantenakasti. Ukat kamsapxänsa. Ukat tunkurutxa jutchini IYF uksa tuqitxa. Ukhamatix sasaw säna. Ukat ministronak khithapxäna. Taqiniwa jichhaxa. Ni kunsi yatkayät, ukataw aeropuertor purta, ministrox situwa, Jumati pastor uksupar ukata, jisa ukhamatwa, sala VIP uksaru irpawayitu. Ukat rey nayraqatankaptwa. Ukat rey jikthaptasaxa. Ukatxa 30, 40 minuto parlt'aptxa. Janirakim 30 minuto phuqkipanxa, ukat nanakax wakt'asipta, ukat jichhu ukuruxa. Ukat Tatitun arunakapxa, reyruxa, 30 minutonaka parlxayta. Kunapachati tukuyapta ukaxa, ukat situwa, pastor, mä juk'itan parlxayt'itasmati, ukatxa mä 30 minutampi parlasipkaktu. Ukatxa saskakiw, parlxayt'askakita sarakiw reyixa. Ukatxa mä hora y mediajama parlxaptxa. Ukat jupaxa juchataw p'amp'achayasiwayi. Ukatxa walpin nanakaxa Dios pagaraptxa Diosaruxa. Ukatxa mayirakitänapi. Jani hospitalanipkti sänwa. Ukatxa usut jaqinakaxa yaqha anqax markaruw sarapxañapa qullayasirixa. Ukat janiw ch'amäkaspati mä hospital lurañaxa sayätwa. Ukat yaqha anqax markaru sarapta, ukat mä misioneron phuchhapaxa. Ukatxa doctorjaman, ukat ukaruw sista, kunajan trabajta, wali, wali qariñawa sasaw situ. Ukat jumaxa, tiniski uksar saram sayätwa. Ukanam mä iglesia lurañäni, ukan parlat, ya sasaw sän. Ukataw reyeru uñt'ayapta. Ukatsti aka kullakaxa. Ukatxa Corea tuqinaw yatichjuta jupax uñjasi. Mayükamaxa, ukatxa Coreanxa mayükamaw yatichasipkäxa. Ukatxa hospital warminakan ukaruwa sarani, mayunxa. Ukatxa iglesiaru saptwa, jumaxa hospital lurapxam sasini. Ña jiksusipkiwa. Ukatxa juk'amp doctoranak thaqhañäni. Ukat reyisti, ukat ukhama reyiruxa arunt'ayapta, wali kusisitän jupaxa. Ukat nanakax wal Dios pagaraptxa. Ukatawa saraptxa satini, ukaruxa mä campaña utjäna, mä 1000 pastoranakaw ukan jikxatasïnxa. Ukat pastoranakaxa parlapxänwa. Ukat jiwasaxa iglesias Buenas Nuevas ukaru kutikipstxañän jiwasanakaxa sapxänwa. Ukatxa wali jach'a auditorioru Tatitun arunakapxa parlt'asipkayät. Mä 2000, 3000 jaqinakänwa. Ukat jupanakaruxa seminario jumanakax yatiqapxam sayätwa. Ukat irnaqap qalltapxañamawa sasina. Ukat jumanakax juchanakats p'amp'achayasincha, katuqapxam y Dios pagarañäni Tatitur. Ukatxa, qawqha jaqinakatix jumanakamp sarnaqi ukanakar parlxayapxam juchanak p'amp'achayasiñapataki. Coreanonakatix taqpachani katuqani qhispiyasinxa, wali suma markaw atukt'anixa. Ukat jupanakaxa, uka waxt'äwinaksa jikxatapxaniwa. Ukat kusisiñawa. Kunapachatix jiwañatak jak'äkixa, jupanakax wal khathatip kawkharuk sarkäxa sapxiw. Infiernor saran kawkharuchan ukanaksa jani kamacht'asiñch puedipkiti. Ukatxa, jiwasax juchararatanwa sapxiwa. Ukataw jani, jiwasaxa mä wali suma kusisitañasawa. Wali, wali Tatituns bendist'ata. Tatitun arunakapaxa askiwa qhanañchañaxa. Janiwa Tatit Cristoxa, jiwasaruxa, ni mä juk'a juchan jaytawaykistuti. Jupasti janq'u khunur uñtata tukt'aywayxistuxa. Ukham sasinawa jiwasaxa, juchat p'amp'achayasiña katuqtan ukhaxa. Tatit Jesucristoxa cruzan jiwawayi jiwasanaka juchas layku. Ukat jupaxa q'um jayt'awayxistuxa. Ukar iyawsapki ukaxa alaxpachar chiqak sarawayxanixa. Jichhürunakanxa. Amén. Gracias, Señor. Jesús, akani.